So Marco Choi ebibiri lie bono ko montabek the positiveness ya ringi positiveness ya iri nk'umuntu gashyarwe ibiriria mbara abayigabaro nene bari abagwenia bari abanyametiete bari bamanyete nga kimote cyuko ihole turujine byaharambira abona umuntu kukumwana ashyarwe ibiriri toko endo nyale bo mwiriro none cyoro sana indinde bono umwana uyinera bwene iwo bonoroje no ende yarenga kiyarero ezicyumbwa negente eumbwa ecyumbu kikoroma abantu malaria yaje izari po nabeta kera abantu bari une cyumbwa eliyagara abanyagitari banyole gazi bakora nkibirira bitara kaberoro bari abanyamari abantu bari beto banyole bese eliyo libirira ndiro pakabona yes nabo ikobona iko positiveness yana riyo lakini naturally ebibiriri ibo byarenge yani attract good things. Bueno, in general, these good things we are defended from that attraction, be destroyed. No, you wait that positivity, packaged. Kanga chinguru chirichibua tu style ya maiso ya go to me the synoptic power, the teleportation you, it to make it elsewhere. Tebana no korusyo muchanga na kubika umubiri bw'umuntu lakini yabena no gukora ikintu gitekere positive because it could na abari gutwara ibiriri bari kurendwa mbasaria ekari bya munyarira ucyashya remete ariko yando sya remete ko sekindi yani injira nere ekine chingurugete kire in nature igo muntu ubwate tari goitwa igari ko egwemete onyenye bintu gete no naende byarusi gwasare onye tari kunyara go manage because ekeru bwate special powers you are a gift to the community. Yes. Ono ebibiri ebi wagotebanga igotena togotena ibiri nebia ase bono igambiri biye kyara obigokosya makweli na bantu mbamaite na bikore ono umwaka igo abantu babwate ibiriri ari akoro Marco Choi na watibiri nama nyitenga na watibiri yebo kero muntu nama ite no Choi na bwatibiri igo igari ngo tangazo ya manyire ikenyoro ke manyite na mukanya rebe na bwatibiri igo bari wake mugaka yoria na bwatibiri bono kiago tare village abantu berendete na nyarebe it was there was nothing about that until the mindsets changed. Na ende kero muntu yarenge community igonoroche nature survive ecosystems worked very well. Nakibona tura explain yani tandemness with nature bantu mbali gutwara nguruchi wekaine bonsi pi ngobo era ni bwa totebe bari gebya aye no mate inche no mate inche no matengi iho oyo no mubiriria muyeba oria no munyamusira yes baibi lakini baibi ase community yetu bagusi unko ari kuiberonde kyara nkyuko okay itu amenyete buya tumanyete uri kyabwate ndo kya no ekere occasion yaganeti ochoi ora mebiri ninga occasion chinyinge ekia ogokorera nankore kunganeti omuntu bwate ibiri ogokorerana erinde community ebe balance ebintu mbire bikorekana ibwenete ko balance iko bono tote ko jogi na bango toka abiri ababisa I think I love that. Ochoi na bari gotere kwasi gite ababisa bagocha abarigereri abasiarire biriri baba kolera ke. That is positive. Oh yes, that is positive. Ebiranya tande likuru kwibiranya ebiranya mbiro byari kubikwa byaleta nabo bindi bibiri teleportation mwezi webiranya ebintu mbire byari gokorwa byaleta masinga umbwigite abantu bacha ko bayibera basinyuko ibe mwababwa ebibiriri you know ebibiriri is not simply just ebibikoro tunekwerende no it goes deeper into nature ntagitoiwe balance of
powers in nature Nature. kurwa ase emete gocha ase chianimo kurwa ase chianimo gocha ase ore noroche